Il est là, au cœur de ces champs qui attendent le gel pour mourir. Un seul arbre occupe le paysage avec lui, comme pour l'accompagner dans le voyage qu'il s'apprête à faire. Le sol se durcit au fur et à mesure que l'automne prend prise sur ce monde. Pourquoi ? Peut-être. Je ne sais pas. Après tout, je n'y comprends rien. Ce n'est pas plus mal là. L'automne est là, ancré au plus profond de mon être, et l'hiver approche. Derrière moi, je ne me retournerai pas. Plus jamais. Elle l'observe. Il ne la voit pas. Pas encore. Peut-être même ne l'a-t-il encore jamais vue. Elle en doute. Si tant est que cela soit possible. Et lui, seul dans cette entité nommée nature, affure un passé qui ne le rattrapera pas ici, tant celui-ci est contraint à sa place. Je vois un enclos. Je le connais pour venir souvent ici. Pourtant, je n'avais jamais vu avant aujourd'hui. Cette fois-ci, tout sera différent, mais en même temps si similaire. Rien ni personne ne le remarquera que j'aurais déjà disparu. Mais il est temps de me mettre en marche. Il part. À jamais. Elle le suit. Il ne la voit pas encore, mais sait qu'elle est là, sans sa présence. J'ai l'impression d'avoir toujours vécu ici. C'est un peu comme si je rentrais chez moi, mais avec un goût astringent dans la bouche. Inaltérable. Toujours là. Peut-être est-ce une réminiscence d'où je viens. Peut-être est-ce une prémonition d'où je vais. Je ne sais pas. Je saurai peut-être, ou pas. Qu'importe. Il marche le long de l'eau, et son reflet ne le quitte pas, comme deux parties d'une personnalité liée pour l'éternité. Elle pense. N'a-t-on jamais essayé de quitter son ombre ? Il y a quelque chose de terrifiant à l'idée d'être constamment au contact d'un autre soi. Un soi né de l'absence totale de lumière. Et elle sait très bien quelle est la solution. Il n'y en a qu'une. Embrasser les ténèbres et devenir soi-même ombre. Je venais ici. Je viens ici. Je m'assois, regarde et réfléchis sur ce que j'ai fait, ce que je n'ai pas fait, ce que j'aurais dû faire, ce que je ne pourrais plus faire. Le futur est une chimère quand le passé devient tumeur. Pourquoi d'ailleurs suis-je ici, à regarder ces bêtes bien vivantes, quand je ne suis moi-même plus qu'une apparition dans un monde qui se refuse à moi? Heureusement qu'il y a cette clôture. Est-ce qu'elle est là pour protéger et donner à notre vue ce qu'il y a dedans? Ou au contraire, nous en protéger du danger de ce que nous avons fait et dont les survivants sont maintenant prisonniers de nos regards? Elle l'observe de derrière les arbres. Il est triste, effrayé, dépressif. Pourquoi vient-il dans cette forêt? La brume se mêle à son humeur de mort. La fine bruine à ses larmes. Il venait,
Il vient voir les cerfs. Il ne viendra plus. Je ne sais pas qui vous étiez. Vous êtes tumeur. Une tumeur maligne et intelligente, sans cesse présente pour rappeler sa propre existence. Et pourtant je finis par frémir quand je ne vous vois plus, comme si une partie de ma vie s'évaporait. Vous comprenez ? Je sais que vous comprenez. Ou peut-être pas. Qu'importe. Elle essaye tant bien que mal de déplacer sa carcasse pour le suivre, le garder dans son champ de vision, ne pas le perdre, ne pas se perdre. Le froid contact de la clôture est une douleur glaciale qui la prend jusqu'au plus profond de son corps. Malgré tout, elle le suit. Elle marche. Elle marchera encore s'il le faut. Nous sommes tous dans un enclos. Nous n'en distinguons seulement plus les barreaux, tant nous avons accepté ce fait. Et cette cage que je longe est uniquement ici pour nous le faire oublier. Oui ? Oui. Oui. Mais... Oui. Et si... Oui. Oui. Je ne crois pas que... Oui. Peut-être. Non. Elle le voit traverser ce lieu hors du temps. Il a raison. L'extérieur est nauséabond. L'extérieur est agressif. Quitter cette forêt, c'est mourir. Quitter cette forêt, c'est mourir. Continuer à la traverser, c'est la mort. Mais la vie elle-même n'est qu'une mort lente et douloureuse. Alors, autant marcher au sein de ces arbres qui me survivront, réintégrer le cycle et quitter à jamais l'extérieur ignoble. Est-ce un choix ? Personne ne le sait. Elle non plus. Mais elle le sent, comme cette odeur de mort, si agréable tant elle rappelle que celle-ci n'est que provisoire. Le contact sur la peau, sa peau, lui rappelle, à l'aide, personne, non. Si seulement sa voix était réelle, si seulement son corps était réel, alors peut-être, non. Qui êtes-vous ? Pourquoi me suivre ? Il n'y a de place que pour moi où je vais. Dois-je crier votre nom dans les cimes pour que cela cesse ? C'est tout ce que je souhaite, mais je ne pourrais m'y résoudre. Le bruit des feuilles mortes, crissant sous mes pieds, me ramène sur terre, à une réalité oubliée depuis longtemps, occultée par l'extérieur hégémonique. Ce chemin, seule la pénombre d'automne l'emprunte encore, disait Bachot. Il est pensif. Elle le comprend. Un tel acte réclame réflexion. Pourtant, dès que l'idée pernicieuse est là, plantée comme une graine néfaste dans son esprit, elle reste présente. Elle grandit, sans même qu'il ne s'en rende compte, pour se montrer et émerger à nouveau quand il est déjà trop tard pour s'en séparer. Elle ne connaît pas son rôle. Elle ne connaît pas son nom. Elle ne connaît pas sa place. Elle ne fait que voir et en pleurer. L'environnement me lacère le visage. Je sens couler le long de mes joues, de ma gorge des gouttes de sang. Que la douleur physique est douce, comparée à l'enfer qu'est l'extérieur. Lui qui tue à petit feu, lentement, mais dans une douleur insupportable. Je ne comprends pas comment ils font. Impossible. Elle se rappelle. Si cela est toutefois possible, lui,
dans la masse. Il traverse la salle comme on traverserait un espace rocheux, dans une lenteur contrôlée, juste assez vite pour s'en extirper le plus vite possible, mais assez lentement pour éviter de se blesser sur l'environnement, car l'extérieur est aride. Il pourrait ne pas l'être. Ils ont choisi qu'il le soit. Soit. Il s'écorche le visage à chaque regard échangé, chaque mot partagé douloureusement. La musique, si ironique, si hypocrite, qui résonne à ses oreilles. Dehors aussi. La mort hurle constamment. Mais ce n'est pas un cri du cœur, cyclique. C'est un râle d'agonie, déchirant. Mais personne ne semble entendre, car tout le monde hurle. Le monde est devenu une immense danse macabre, une soirée costumée, masque obligatoire, sinon essentiel. Du moins, le monde que j'ai quitté. La soif d'arracher ce masque de mon visage, quitte à ce que la peau soit déchirée avec lui. Le besoin d'enlever le costume, même si mon corps doit disparaître lui aussi. Las d'entendre sans cesse cette sérénade sur laquelle ils aimaient danser, rire, mentir. Mentir. À tous. À eux. Plus à moi. La fenêtre est ouverte derrière moi. Le vent s'engouffre dans la pièce, seule preuve de mon absence. Il s'approche, dérangé par le froid. Les traces de mes pas dans la boue. Dans la nuit. La musique s'éloigne. Leur rire aussi. Je fais tout pour m'extirper de l'extérieur, mais celui-ci s'agrippe, me retient, me supplie de rester. À la lisière de la forêt, il n'est plus qu'un souvenir cauchemardesque. Bientôt lointain. Se retenir. Souvenir. Se contenir. Souvenir. Se taire. Cauchemar. Non, plus jamais. Non. La fenêtre est refermée. La chaleur revient. Humaine, mais artificielle. La pluie fait couler la boue. Mes traces disparaissent. Le soleil se lève. Ce visage n'est pas le mien. C'est celui de la maladie qui me ronge. Ce visage n'est pas le sien. C'est celui du spectre qui me traque. Et pourtant je ne peux que vous aimer. Je ne peux que la désirer. Son corps impossible et irréel. Son visage de brume. Ses cheveux de bruine. Je sens son ombre longer les arbres, se retenir à leurs branches, les feuilles mortes se tasser sous son apesanteur. Je n'ai jamais aimé. On m'y a forcé, on m'y a condamné, mais je le répète, à aucun moment je n'ai été capable d'aimer. Malgré tous mes efforts, l'extérieur était trop présent, à s'immiscer dans toute relation, dans toute parole, dans tout désir. Mais maintenant, son reflet dans l'eau, à travers la brume, je ne peux que la désirer. Je ne peux que l'aimer. Même si cela doit me tuer, même si cela me tuera, même si cela vous tuera. Elle pleure. Pleure de savoir. Pleure de comprendre. Ses larmes, comme des feuilles mortes glissant le long des branches pour toucher un sol bien trop réel. Il semble attendre un signe de sa part. Elle ne peut se résoudre à lui donner. Pas encore. Il ne l'a encore pas vu. Elle non plus. Mais sait où la mener, en espérant qu'il la suive. L'automne est là. Elle le sent au plus profond de son être. Ce couchant d'automne
On dirait le pays des ombres, disait Bachot. Ombre dans son royaume. Elle ne vit que de manière éphémère, pour un but qui lui est inconnu. Mais pourtant, n'est-ce pas la place de tous? Le cercle appelle, comme l'hiver qui s'apprête à éclater. Il faudra pourtant quitter ce lieu pour retourner au contact de l'extérieur. Juste assez loin pour ne pas en souffrir, mais assez près pour sentir sa nauséabonde présence. La peste qui environne n'a pas atteint ces lieux. Elle reste extérieure. Son simple souvenir fait frémir, quand bien même je vais de mieux en mieux. Comme si s'enfoncer au cœur de la forêt était un parcours interne, meurtrier. Je ne peux décoller mes yeux de ces mouvements étranges, les suivre dans une unique couleur, saturée. L'enclos est plus grand, les barreaux plus fins, mais je reconnais clairement la domination. Une dernière pause, une dernière halte avant d'arriver. Arriver où? Je ne sais pas. Quelqu'un sait-il seulement? J'en doute. Son corps avance difficilement vers la fin. Arrivera-t-elle à son but? Nul ne le sait. Rien n'est moins sûr. Non. Pourtant, une force étrange semble émaner de ce lieu et l'aider à porter sa carcasse dans la brume. L'odeur de l'extérieur devient plus forte. Elle emplit les narines de son parfum âcre et acide. Il est difficile de l'oublier. Sinon, impossible. Même ici, je sens les émanations. Moi qui pensais qu'elle me laisserait tranquille, que je pourrais quitter tranquillement le monde par la fenêtre et ne plus jamais être retrouvé. Je ne suis peut-être pas assez loin. Peut-on d'ailleurs être assez loin? Cela n'est plus possible. Plus maintenant. Un jour peut-être me retrouvera-t-on. Je ne l'espère pas, mais c'est presque une fatalité. Inéluctable. Mais je continuerai de marcher, jusqu'à ce que la plante de mes pieds soit arrachée et que je me vide de mon sang dans le mouvement. Un mouvement incompréhensible, mais si prégnant. Et cette ombre que je suis, où va-t-elle? Où allez-vous? Où allons-nous? Le bout de la route est invisible. Normal, c'est le commencement. Dans un cercle parfait, celui du temps, le temps scellé, circulaire, rejoindre, mourir, vivre. Je suis arrivé. Nous sommes arrivés. Dans ce lieu entre les lieux, entre deux mondes, entre deux dimensions. L'extérieur et la forêt à la fois. Parodie de chaos, si fragile, si froidement calculé. Et ce terrain, comme marque d'une décadence que je fuis. Enfin ici, enfin maintenant. La fin tant attendue de ce mouvement constant, aliénant et obsédant, pour la stase salvatrice. La stase. Je la regarde danser, je comprends, je pleure, de joie.
Elle le regarde s'en aller. C'est la fin. C'est le début. C'est tout. Le cercle appelle. Il répond et vient à lui. La couleur a disparu et laissera bientôt place au manteau de neige. C'est ainsi. Cœur blanchi par la pluie, carcasse battue par les vents, disait Bachot. Elle observe encore un peu, avant de le rejoindre. Elle pleure. Il pleure. De joie. Dans le peu de couleurs qu'il reste, plongez, plongez, pour ne plus jamais émerger, ne plus craindre l'extérieur, car pénétrer le cœur même des choses, de tout. Voir enfin, au point du jour, en tourbillon de brume, la voix de la cloche, disait Bachot.